Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Agami melo upalettukakki. Yang pertama, jauh sebelum penciptaan langit dan bumi, riolo de'napa na ipancaji langi'e sibawa tanae, de'pa na itanre riang langi'e, de'topa na ilebba tanaewe. Sitongenna engka dua surah napaturu Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Surah Yasin dan surah Toha. Sebagaimana yang kita pahami makkada iya mani nanonno akurangnge dibawa, diantarkan oleh malaikat Jibril ketika Rasulullah telah dilantik menjadi nabi. Tapi magi pale nalolongengngi alena anre gurutta pattafsere'e, ternyata ada dua surah yang sudah dikatakan oleh Allah jauh sebelum penciptaan langit dan bumi. Aga iyaro? Surah Yasin dan surah Toha. Makkada pole tega iyewe duae surah? Ternyata setelah ditelusuri, surat Yasin dan surat Toha lahir dari Nur Muhammad. Makanya, makkadaini tu anre gurutta pattasawufu'e, salah satu tujuan pelaksanaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mappasengngi anre gurutta, aja lalo musitettang sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja to muassarang sibawa Puang Allah Ta'ala. Immaggi muteppuinna asenna Nabitta nasaba aseng mallahirenna. Immaggi muteppuinna Nabitta nasaba aseng rahasiana. Ternyata di antara nama rahasia Rasulullah ada pada Yasin dan Toha. Makanya makkadaini tu passalawa'e, salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jaji dena wakkelongeki apa ya de wissa makkelongi. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Makanya dari di antara 83 ayat surah Yasin, engka maneng tu malaikatna, Pak Ibu. Ada malaikat di setiap ayatnya. Setiap malaikatnya berdoa kepada Allah. Bahkan ada malaikat di dalamnya, namanya Zabaniyah. Magi, barang siapa yang senantiasa membaca surah Yasin, masiri matane'i malaikat Zabaniyah sessai iyaro tauwe narekko engkai ri laleng ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Makanya surah Yasin dan surah Toha memiliki berbagai kelebihan. Bahkan hadis riwayat Abu Daud, mappasengngi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a suratu Yasin was Saffat." Nigi-nigi tau tuli baca iyaro surah Yasin, was Saffat sibawa surah As-Saffat, aga naseng koro? Setiap malam Jumatnya, maka apa yang menjadi hajatnya itarimai menasanna, aga nakkattai. Makanya dua tu surah. Sementara wita mallari ade'mi tuli surah Yasin, surah Yasin, nallupai surah saisae. Makanya ada beberapa kelebihan yang dimiliki surah Yasin. Yang kedua, surah Toha magatosi. Dalam surah Toha ayat 14, nigi-nigi tau baca iyewe surah Toha ayat 14, narekko anana malasa mancaji pabburai, anana mattuntu weddingngi mancaji pappetajang. Barang siapa yang membaca Quran surah Toha ayat 14 weddingngi mancaji pappetajang. Engka menasa yakkatai makkeda magaje Puang Allah Ta'ala tuli napattajeng menasakku. Engke surah Toha ayat 14 jadikan sebagai zikir. Innani anallah la ilaha illa ana fazkuruni. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, makkeda aga sipallebbireng napunnai, ada apa dengan Nur Muhammad? Yaro iblis, Pak, memiliki empat penyesalan. Jadi engka nengka tu eppa wettu nonroi iblis tuli macai, kereng-kereng iblis. Kapan itu? Ketika dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tidak mau bersujud kepada Adam. Makkada aga rette'na pangulutta Nabi Adam melo isujuki. Ternyata makkada anre gurutta pattafsire'e, bukan karena Nabi Adamnya, akan tetapi ri lalenna lanro alena pangulutta Nabi Adam engka Nur Muhammad koro. Jaji ulangi pemeng, tennianna karana Nabi Adamna naita Puang Allah Ta'ala, nalaknai Iblis, nakutu Iblis, nasaba dena melo sujud ko Adam, bukan karena sujudnya kepada Adam, tapi aga pale, ada Nur Muhammad di dalamnya. Makkedani tu gurutta pattasawufu'e, seandainya manusia memahami bahwa di dalam diri setiap manusia ada Nur Muhammad dan ada sifat Allah, dena gaga tau sicacca mabbali bola. Bennengnge napahang tauwe makkada ri lalenna watakkalena rupa tauwe engka Nur Muhammad, dena gaga tau majayita. Makkada niga je tau koro, yanu to, yanu to, magi nakkue, nakkue sipa'na. Mohon maaf, di dalam diri manusia itu ada Nur Muhammad, samanna alena Nabitta tacacca. Makanya makkadani tu Nabitta, pada sipakalebbiki mabbali bola, pada sipakalebbiki massilessureng. Silessureng malebbika nennia tomatoa malebbika iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pekkogi bateta dena to massarang sibawa Nabitta. Salawa'e pamegaiwi bacai. Kenapa? Makkeda tu gurutta pattasawufu'e, Pak, yatu toto'e purani natentua Puang Allah Ta'ala. Jaji toto'e mitu sappa saba, tennia saba'e sappa toto. Takdir itulah yang mencari sebabnya sendiri, bukan sebab yang menjadikan takdirnya. Jaji aja'na isalangeng saba'e nasaba apolengenna toto'e. Aga yaseng? Koronaewe, Pak, saba'mi. Penyakit jantung hanya sebab. Penyakit gula saba'mi. Amatengengnge toto. Mega tau sisala-salangeng gara-gara iko we namate emma, gara-gara iko namate bapak, terlambat i mutiwi lao rumah sakit. Padahal lasana saba'mi, amatengenna toto pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Namutoni muaddottoro, niga dottoro ahli moloiwi narekko ajjalenna melo pole tette'i mate. Gara-gara iko we, apa ko si sanro ame mutiwi, na sanro sitti macca. Wah, sanro isi napatama. Makkeda pekkogani pale, toto'e pura napattentu Puang Allah Ta'ala, aja'na isalangeng saba'e. Biasa mengkalingaki contoh, Pak. Narekko engka anana maccule ko tengngana tattanae, naleppo motoro, ye mana tau mitaengngi macai mitai pammotoro'e. Gara-gara iko we pammotoro mabbala siko. Pammotoro'e saba'mi. Bennengnge de muabbala pammotoro de to namate lapong anana. Amatengenna lapong anana toto. Namutoni de naccule anana'e ko tengngana tattanae, Pak, namutoni ko passirinna bolai wiring pola maccule. Makkeda, "He, magi namate ana'na yanu nasilalona mua sedding wita maccule ko sampi bolana?" Makkeda, "Iye nagappai pao." Makkeda, "He, nala muakkala nagappa pao?" Makkeda, "Iye lollo takke." Magi totona iyaro anana'e mate. Jadi setiap manusia telah ditetapkan takdirnya, imma gi toto maja, imma gi toto madeceng. Makanya Nabi Khidir berkeliling bertanya kepada para wali Allah. Aga pakkutanana pangulutta Nabi Khidir? "Ya waliyullah, agaro wedding leddaiwi asenna tauwe akko pole ri pappetoto majae?" Natakkala purani je napassu Puang Allah Ta'ala massummi tatajangnge. Seddi rupa tau itentuanni ko Puang Allah Ta'ala ri Lauh Mahfuz makkeda iyewe attauwe matu'e lolongengngi pappetoto maja ri cappa amatengenna. Makkedai Nabi Khidir, "Pekkoga yulle pinrai pappetotona iyewe seddi rupa tau?" Seluruh wali Allah yang ditanya, ternyata degaga mulle bali pakkutanana pangulutta Nabi Khidir. Maka Nabi Khidir datang bertemu dengan Rasulullah melalui tawassulnya Nabi Khidir. Makkutana ko Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, pekkogi wedding salama umma'ta pole ri pappetoto majae ya engke pura itentuang ri laleng pettang, ri laleng babuana indo'na?" Aga pappebalinna Nabitta? Pamegaiwi baca salawat. Barang siapa yang memperbanyak baca salawat, maka ruhku dengan ruhnya akan terus bersambung. Narekko to massalawa tu, Pak, nyawana Nabitta sibawa nyawata sisompu paimeng. Narekko sisompungngi paimeng, to mello doang, insya Allah itarima paddoangengnge. Kenapa? Narekko sisompunni sibawa Nabitta, kira-kira masirini mappegau dosa. Narekko sisompunni sibawa Nabitta. Makanya, iyaro onna wettunna mabbicara sira tauwe, alena gurutta nabaca sirae, apakah kita merasakan kehadiran Rasulullah? Engka muaga tapeneddingi makkeda engka je Nabitta hadere ri pallawangetta? Kenapa? Rasulullah sendiri pernah berkata, "Barang siapa yang bersalawat kepadaku, maka Allah akan mengembalikan ruhku kepada jasadku untuk menjawab salamnya orang yang bersalawat kepadaku." Naparewe'i nyawaku Puang Allah Ta'ala ko tubukku untuk baliwi salawa'na tau massalawa'e. Makkutana sahabae, makkeda, "Magi iyaro to matewe, wasetta to matewe tuli nanre olokolo kalo nalemme'ni tana?" Aga pappebalinna Nabitta? Sitongenna tubunna Nabinna Puang Allah Ta'ala, tubunna wallinna Puang Allah Ta'ala, pura dena nanre tana, de tona nanre olokolo. Habib Umar pernah ditanya, makkeda, "Pekkogiro carana?" Apa alena Imam Nawawi Al-Bantani ketika mau dipindahkan kuburnya, ite ternyata jasadnya masih utuh. Aga pappebalinna Habib Umar? Makkeda, "Iyena tanranna tau tuli pamegaiwi baca salawa." Makanya aja ipandang entengi salawae, Pak. Bahkan itanai to panritae, tegaro kaminang malebbi, istighfar ibaca yarega salawa? Ternyata pappebalinna to panritaewe lebbi malebbi i salawae. Kenapa? Massalawa'ki ciceng ko Nabitta, Puang Allah Ta'ala massalawa lao ri idi bekka 10. Napassalama'ki Puang Allah Ta'ala. Sementara istighfar e, idi mi tuli mello addampeng akko Puang Allah Ta'ala, belum tentu naddampengekki Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki iya engkewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan Nabi Adam alaihi salam tuppu bulu mattekka salo, mello addampeng ko Puang Allah Ta'ala, bahkan diabadikan di dalam Al-Quran, "Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Paddoangenna, sikkiri'na Nabi Adam alaihi salam. Mappulo taung dena yaddampengeng. Mappulo taung tuppu bulu, mattekka salo, bahkan siaga kampong najokkai. Suju ko yolona Puang Allah Ta'ala, dena yaddampengeng. Maga mani pale na yaddampengeng dosana Nabi Adam? Nabaca mani, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Maka bertanya Allah, "Allah, tegi monro mita Adam?" Makkeda, "Wita wettunna ipamile matakku akko babanna suruga." Makanya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tongengngi ada maponco, tapi weddingngi naddampengeng dosana tauwe mappulo tauppa. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, mappulo tau tauwe kafere, nabacana la ilaha illallah mancaji goncinna suruga. Jadi aja na ipandang enteng. Makanya hampir semua aliran tarikat mengajarkan zikir la ilaha illallah. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki engkewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. To sukkuru maraja, to pada engka hadere maddeppungeng kewe, de'gaga laing akkatta mancaji tanra appojingetta sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menghadirkan Nur Muhammad dalam diri kita. Kita hadirkan dalam Nur Muhammad, aja lalo na to massarang. Makanya makkeda tu gurutta pattasawufu e, Pak. Namutoni maddenne daung-daung cilampae, engka tu aggurunna baria Puang Allah Ta'ala ko tu. Narekko to pada mappahang. Narekko to pada mappahang. Kenapa? Yaro Nabitta wettunna engka ko Madinah. Seluruh penyakit pada saat itu di kota Madinah hilang, tappa de'gaga tau malasa. Dottoro'na Nabitta cau monroangngi, makkeda rogi je yonroangngi na de'gaga lasana. Makanya barakka'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madinah terbebas dari berbagai macam penyakit. Kemudian dijelaskan dalam sejarah, wettu jajinna Nabitta mompo maneng daung-daungnge. Maccolli aju marakkoe. Kenapa? Engka nurna Muhammad koro mallebbang. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki engkae ri masero Puang Allah Ta'ala. Ada tujuh mujizat yang dimiliki Rasulullah sebelum dan saat lahirnya. Apa mujizat itu? Yang pertama, seluruh pintu langit tertutup. Tattutu iyaro babangnge menre langi'e. Wettunna depa namelo ijajiang Nabitta, Iblis mallau lesu, mallau lesu mencuri informasi. Maccoling, maccalinge, marengkalinga, agapi? Aja bawang naro, de upahang. Marengkalinga. Kemudian iblis mencuri informasi untuk menguping dari langit, kemudian disampaikan kepada para dukun-dukun. Makanya tu sanroe we jago matteppu-teppu, Pak. Kenapa? Karena ada informasi dari langit yang disampaikan melalui iblis. Aga hikmana? Yang pertama, narekko napoji tauwe maccalinge marengkalinga informasi, engka tau mabbicara koro dua, engka toi tudang. Aga istilahna ro? Kepo. Lo mana naisseng urusanna tauwe. Bangsana iyewe asenna sipa setang. Kenapa? Tau mabbicara sibawa tau marengkalingae pada-pada dosana. Makkeda, "De' to je iya kasi wabbicarae. De' to warengkalingae, tudang ma koro kado-kado ma." Na iyanatu napade mega curitana, Pak, katosiki ko tu mappattongeng. Jaji sitongenna lo itambai. To maccarita, to marengkalinga, tau mappattongengnge. Pada-pada dosana. Disampaikan informasi itu kepada dukun, iyanaro napake sanroe. Makanya mega sanro, Pak, ketika diundang mabbaca, aga nabaca, ega pa aseng nateppu. Magi na mega aseng nateppu? Karena dia ingin menghadirkan jin untuk mendapatkan informasi. Iyanatu yaseng mappaddua. Bahkan tidak dicari sekarang, Pak. Mega tau mabbaca, iyapa nanessa bacana narekko engka rumpunna. Werengngi dupa-dupa, werengngi kamennyang. De' je gaga kamennyangnge, alangngi golla kessi. Golla kessi natunu. De' gaga golla kessi, alangngi sabuk kaluku. Sabuk kelapa yang dibakar, seddi bola terri maneng, maka ega rumpunna. Magi nasengngi rumpuewe mappalettu. Rumpuewe mappalettu, Allah Ta'ala nalettuki malaikat Jibril tiwi ega pa bacana. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki engkae ri masero Puang Allah Ta'ala. Sementara kunci doa tennia makkeda engkai ko rumpue. Magi pale kamennyangnge nangka pole, nasaba baunna yapparelluang untuk menghadirkan malaikat. Iyanatu gunana, makanya sappai anu mabau'e. Pada laona ko to maccelle to madang. Kenapa? Iyaro narekko to maccelle to madang, seluruh pasukan setan datang untuk menggoda to madangnge. Jaji makkeda gurutta, narekko to maccelle ko to malasa, assifa malaikatko. Pekkogi yaseng, yetonaro wajutta makanja-kanjae tapake, abbau-bauki, apparfukki, supaya malaikat hadir di situ. Ajjana na iyaro daster ta ipake mappangaja bale bolu, ye matoro ipake maccelle to madang. Siapa tahu baunna bale bolu mpunu to malasae. Hati-hati. Makanya yapparelluangngi kamennyangnge nasaba baunna, tennia makkeda megangenna rumpunna. Kenapa? Karena dukun-dukun ini diberikan informasi melalui iblis. Makanya terri mabbetta langi iblis. Terri mabbetta langi. Magi na terri mabbetta langi? Karena seluruh pintu-pintu langit ditutup menjelang kelahiran Rasulullah. Dena nawedding menre marengkalinga informasi. Ketika berusaha melewati, maka dilempar dengan batu dan panah api. Mujizat yang kedua, seluruh berhala pada saat itu runtuh, ya manenna iyaro patung-patungnge, assompa-sompangnge, maruttung maneng. Aga akkattana? Samanna melo makkeda Puang Allah Ta'ala, detu nawedding ipasicampuru jae sibawa decengnge. Assompangnge, appadduangnge anu nacacca Puang Allah Ta'ala, ahaderekenna Nabitta deceng, de naulle sicampuru tu. Apa katonga to tu tau, Pak, napasicampuru jae sibawa decengnge. Matinulu mabberejama, makanja sempajanna, de nasekka puasana, tapi iya matoro nalasi palla'na bali bolana. Iya mana narekko melo'i malleppe tauwe, sibuk toi kadangngi daung ottinna bali bolana, de nellauwi. Hai anak, katu daung ottinna bali bola laonu mualai. Taddampengekka Bapak Ibu. Beccu mopi anana'e isuro mala daung otti na de nellauwi, yakko maloppo matu yatu dare otti nanala. Hati-hati. Silessureng malebbike nennia tomatoa malebbike yang kewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. De nawedding ipasicampuru jae sibawa decengnge. Anu madecenna lagi, makkedai gurutta, akkali tutu kombo, apa biasa tu hallala agagae belum tentu mabbarakka'na. Anu madecenna iye. Apalagi anu ja memenna. Biasa hallala agagae belum tentu mabbarakka'na. Napalennerekki uwai pella tauwe, engkani kopi, engkani tengnge. Napalenne koro, tapi depa nasuroki minungngi. Hallala uwai pellae, diminum sebelum dipersilahkan. Wedding jaji de nabbarakka. Pakkatongeng to tu, lessona ro tengnge, biasa cappuni tenna, depa nassu sanggara. Kenapa? Nasaba makkedai tu gurutta, sappai hallala'e na mabbarakka'e. Makanya haram jelas haram. Hallala jelas hallala, tapi hati-hati, engka seddi pallawangenna haram sibawa hallala, yaseng syubhat. Pega yaseng syubhat? Narekko wettu lessei, aro, nissenni ro alena? Wettu rambutangngi, siaga ellinna rambutangnge? 10.000. Makkutana, maccoba toi. 10.000, nacoba dua. Ai, macekki, de nanelli, lette si suwali. Nacoba si dua, makecci, lette si cuwali. Narapi cappa'na pasae, messoni, de nanelli. Hati-hati. Makkeda na hallala, upadangngi pabbalu'e, makkeda hallala, de pabbalu. Makkedai pabbalu'e hallala, apa tanreni. Magani makkeda haram, meloki luai. Makanya, makkedai tu gurutta, tau maccaewe makkokkoe mega. Orang cerdas, orang pintar, berpangkat, berjabatan tinggi banyak. Tapi iya isappae makkokkoe tau manini'e. Makanya wettunna alena pangulutta Ali bin Abi Thalib nattulili iyaro paccaramae, mabbere dua pakkutana. Man aqamad din wa man fasadaha. Agaro wedding tettongi agamae, aga to wedding solangi agamae. Siaga egana paccarama nalolongeng pangulutta Ali bin Abi Thalib, kira-kira paccarama bangsana maneng mai iya tingkat RT. Magi tidak ada yang mampu menjawab. Maka suatu saat Ali bin Abi Thalib bertemu dengan Hasan Al-Basri. Aga pappebalinna pangulutta Hasan Al-Basri? Na iya wedding tettongi agamae al-wara. Aga iyaro? Tau manini'e, makkalitutuewe, berhati-hati dan waspada. Apa bennengnge manini manengngi tauwe akko beru, Pak, dena nasibu polisi. Bennengnge manini manengngi tauwe ko beru, Pak, dena naipa ri kanto-kanto sandala. Hati-hati. Magi makkeda iyatu manini'e mancaji tanra natiwi yasengnge barakka. Wa man fasadaha, aga to pale wedding solangi agamae. At-tama'u, sifat tamak, mangoa, macecceng, sifat tamak. Makkeda pegaro yaseng mangoa, Pung? Makkedai gurutta Kiai Haji Daud Ismail pole ri Soppeng, na iya riasengnge mangoana narekko engka tau maddennuang ri agaganna tauwe. Pega yaseng? Narekko engka tau yobbi lao mammulu lao beru, makkeda makanja-kanja seddi ko laoki beru mammulu, apa maloppo-loppo tello ipuli allesu. Maddennuang ri agaganna tauwe. Biasa to iyaro anakna matuakku, narekko meloka lao maccarama, makkeda anreni yolo nappa lao beru mammulu. Makkedaka ajjana, pabbiasanna tauwe ko beru napassadiangekki anre sebelum lettu. Makkeda gurutta, mangua to iyatu. Maddennuang ri agaganna tauwe. Matuakku pernah bertanya, "Narekko melo'ko mattekka ko Tenggara maccarama, Nak, engka to koro oto warna biru mola pole Kampiri?" Makkedaka ajjana, engka koro oto kijang warna hijau upoji mola. Makkeda maga memeng iyaro. Ko nissengki tawita ustaz, de napakkamajaki. Makkeda gurutta, mangua to iyatu. Jadi hati-hati sipa mangua. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang engkae rimaseang Puang Allah Taala. Tette 10 ni. Koniro. Dipatterui cedde dan dipatterui cedde. Jadi mujizat yang kedua, ketika Rasulullah menjelang kelahirannya, magi ero runtuhlah seluruh berhala-berhala yang ada. Mujizat yang ketiga, seluruh makhluk Allah mampu berbicara dan mengeluarkan suara. Batang-batangnge, taneng-tanengnge mabbicara, olokolo'e mabbicara, bahkan untanya Abu Jahal berbicara. "Marhaban ya Rasulullah. Selamat datang wahai Rasul Allah, Nabi akhir zaman." Aro adanna ontana Abu Jahal. Bahkan disebutkan narampe anre gurutta, Ka'bah itu mengeluarkan suara dari empat sudutnya. Aga napuada sudutna Ka'bah? Ternyata Ka'bah itu mengeluarkan suara. Suara yang pertama dikeluarkan, aga naseng, "Qad ja'akum minallahi nurin wa kitabim mubin." Sungguh telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menjelaskan. Makanya, makkedaini to panritata, narekko lolongekko anana maka kunru mapettang atinna, bacangengngi, "Qad ja'akum minallahi nurun." Narekko narapini yaseng nurun, ettokenni ati aga tamelo manniakeng. Ettokenni ati, aga tammenasai. Aga maksudna nur? Ternyata nurun itu yang dimaksud adalah Nur Muhammad. Suara yang kedua dikeluarkan oleh sudut Ka'bah, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batila innal batila kana zahuqa." Makkeda tosi to panritata, detu naulle siruntu jae sibawa decengnge. Narekko engka tau melo pejariko, maja atinna mitako, maja pakkitanna mitako, ingin mencelakakan engkau dan ingin menghinakan engkau, iyana ibaca narekko wettu subui. Insya Allah, naddampengekki tauwe sebelum mello addampetta. Makanja pakkitanna tauwe. Narekko meloki pale napejari, iyaro janaro nalisui alena. Megani wita makkeda aga ronna. Samanna mega wita melo balas dendam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang engkae rimasei Puang Allah Taala. Yang ketiga, aga napuada ro sudukna Ka'bah ero. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Dan seterusnya. Aga tosi, makkeda tosi anre gurutta to panritae, narekko mubaca iyewe ri wettu subue, insya Allah najamingngi umurutta Puang Allah Taala gangka subu paimeng. Seddi to panrita ko Sengkang, Pak. Wettunna malasa maladde lasana, itanai, maga aga tu peneddinna gurutta, aga pappebalinna, de topa tu baja wettukku, apa malengngo mopa onna ubaca laqad ja'akum ri wettu subue. Makanya, narekko meloki coba, iyenaro tala pangoppu narekko to massempajang subuh. Tapi tapakanjaki memenni bacana, tataro memenni malengngo. Apa iya toko dena malengngo natassakka ciceng e mancaji tanre maponco sunge tau itu. Kenapa? Makkeda gurutta, yakko malengngo mopi ibaca iyaro narapi cappa'na, insya Allah najagai mopi Puang Allah Taala iyaro essoe gangka subuh paimeng. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang engkae rimasei ri Puang Allah Taala. Yang keempat, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik wa illam taf'al fama ballagta risalah. Aga tosi, narekko meloki mappalettu kareba madeceng supaya nengkalingai tauwe nasaba deceng, iya tosi ibacai. Magi, iyana ipaturungengngi Nabitta pole ko Puang Allah Ta'ala untuk palettu kareba madeceng, begitu pula sebagai pengingat, mancaji papparenggarangngi lao ri anu majae. Silessureng malebbike nennia tomatoa malebbike engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu, kita jadikan maulid pada malam hari ini sebagai upaya pekkogi iyaro Nabitta dena to sitettang, dena to massarang, tuli sibawaki iyaro Nabitta, insya Allah najagaiki Nabitta, najagai toki Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana, makkedawi anre gurutta pattasawwufu'e, aja lalo musitettang sibawa Puang Allah Ta'ala, makkotoparo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, immaggi nasaba aseng mallahirenna, immaggi nasaba rahasiana, makkotoparo immaggi nasaba essu muttama'na nappase'e. Narekko tuli engkani massu iyaro asenna Puang Allah Ta'ala, tuli tama iyaro asenna Puang Allah Ta'ala, massu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah najagaiki Puang Allah Ta'ala pole siagae egana sifa-sifa maja. Termasuk to weddikki mancaji malempu, mappikkiri'ni peneddingnge narekko melo'ki mabbelle. Kenapa? Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, seumur hidupnya tiga kali berbohong. Bekka tellu mabbelle, namasiri mangolo ko yolona Puang Allah Ta'ala narekko esso ri munrina Puang Allah Ta'ala matu. Bekka tellu mabbelle selama hidupnya, sementara idi bekka siagaki mabbelle. Najagaiki Puang Allah Ta'ala sipa masekke'e, makeddie, marekke'e, agapi. Magi, pakkatonga to tu tau e maggalimpo cekkonna. Kabbetti tanru tedong. Kenapa? Makkedaiwi anre gurutta to panritae, lebbi muitu nak mabbali bola sibawa pangae daripada mabbali bola sibawa to sekke'e. Apa iyatu pangae ewa mabbali bola, kamu isseng tujuangngi. Iya nateddeng agagatta, wedding alena itanai. Makkeda, "He, iko tu malai. Yako tannia iko sibawammu." Iyamo narekko to sekke mabbali bola, iyamo tu mega biasanna tau masekke e parellaung. Magi namarua. Iyamo tu biasanna to masekke e parellaung, manu nanasu baunna bawata-wata. Sisenna idi mappegau alena de nannasu siminggu. Silessureng malebbike nennia tomatoa malebbike engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Innal bakhila qaribum minan nar. Macawe iko naraka. Mabela ko malaeka'e, mabela ko suruga, mabela ko Puang Allah Ta'ala. To masekke. De to gaga to masekke koe. Magi pale na maseleng? Ibu, de to na masekke bapak e. Engka tona wita mitau mette paki bapak e suali. Makanya agamata tu nappalaluang. Narekko masekke i bapak e, ibu, de na marigaga to mala dui ko kantonna de na ipodang. Pakkato tu bapak iya napura mabbalu gaba, pura mattarima gaji, tulikko mani bawa bidakna nataro iyaro duina ro. Makanya makkeda agamata, de na marigaga to mala dui ko kantonna lakkaitta de na ipodang. Narekko engka 2 juta, alani 500 sebbu. Aja mo tala manengngi, makkeda takkalana mo wedding, de na wedding. 500 sebbu yallianni bale maloppoe, ipakassingi tunu-tunu napakanjaki memenni. Ipanriangi bapak e ko tangassoi. Yako makkedani bapak e, "We, lunra pata, nyameng pata nasu-nasummu makna e." Podanni, manyameng memeng tu ko dui yennau. Apa idi liwa to we sekke ta. Silessureng malebbike nennia tomatoa malebbike engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir melo upalettukekki Bapak Ibu. Maulid ini bukan hanya sekedar perayaan. Maulid ini bukan hanya sekedar peringatan. Pekkogi pale, pekkogi to lisu mainge pemeng untuk menimbulkan kerinduan kita kepada Rasulullah. Kira-kira narekko tasaddai aleta, engka muaga nengka lalenna tassessoe to muddani ko nabitta? Narekko de, lisuki pemeng massalawa. Pamegaiwi salawa'e. Ri lalenna sessoe mappammula subu lettu melo'ta matinro, engkaga nengka ko atitta muddani ko nabitta? Pernahkah kita rindu kepada Rasulullah? Narekko de, wedding yakkutanang makkeda selleng pole pegaki tu. Kenapa? Bennengnge tennia Nabitta de' igaga lino lollong lise. Makanya dialog antara bumi dengan Allah, "Eh Puang, kenapa setiap kata dunia di dalam Al-Quran engkau hinakan saya? Magi tatuna-tunaika?" Aga pappebalinna Puang Allah Ta'ala? "Tennia aganna utunaiko, e lino. Siaga egana tomatua de nasewa ada anakna gara-gara iko. Siaga egana to mabbali bola de nasewa ada gara-gara tana sijakka. Siaga egana tau massikampong de nasewa ada gara-gara iko. Berapa banyak orang yang ada di pengadilan gara-gara mana?" Makkedai lino, "Magi pale de tahancuruka, Puang?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Attarima kasih ko ko taunna Beru. Engka mopi mammulu narampe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Engka mopi mappallebbangi ko decengnge." Dalam riwayat, Pak, ada yang mengatakan tiga kali dialog antara Allah dengan dunia, engka to makkeda wekka lima. Silessureng malebbi'ku nennia tomatoa malebbi'ku yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, agi-aginna melo tajama, termasuk mammuluki iya wennie pakanjaki niatta. Pa makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dituntut untuk beramal soleh, tegaro amalatta kaminang makanja. Adanna Puang Allah Ta'ala. Iya mo narekko amala soleh melo ipegau, Pak, dua tu parellu iparakai. Yang pertama, innamal a'malu binniyah. Ipakanjaki pania'na. Yang kedua, muttaba'atur rasul. Agaro pakanjaki carana. Iya sicoco'e sibawa parentana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkaki kira-kira macawe 1000 tau kue. Tapi de tu napada-pada maneng niatta. De napada-pada maneng niatta. Engkani hadere'e melo nappitau waju barunna. Engkani hadere'e melo siruntu-runtu bali bolana. Engkani hadere'e nasaba metau ko ponggawana. Engkani hadere'e nasaba iyaro telloe yakkattai. Pakkatongeng tu iyaro telloe nakattai. Engkani hadere'e melo memettoi mengkalinga carama agama. Makkeda pole Bone je e paccaramae. Magaga tosi engkalinga pole Bone. Silessureng malebbi'ku nennia tomatoa malebbi'ku yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Magi mega tau sappai appalanna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala de nalolongengngi. Magi de nalolongengngi? Makanja i carana, sala nia'na. Makanja carana massidekka ko masigi'e. 50 sa semmeng. Sisenna de gaga pilei, nello maneng sumbanganna lisu. Makkeda panitiana masigi'e, iyaro semmetta 50 sa purani ipasang, cappuni saldona masigi'e. Narekko meloki male sumbangatta, ala bawani masigi'e. Makanja carana massumbang, nia'na salai. Mega sappai amala'na ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, makessingngi nia'na, salai carana. Makessingngi nia'na, salai carana. De nasokku amala'na. Engka ko Bone, Pak, seddi kallolo melo mattekka ko watattanae, menyeberang. Engka nenek-nenek tettong. Nakkatenningngi nene'e napattekka suwali, macai nene'e. Magi ta macai nenek? Siladde'ka pattekkaki. Aga naseng nene'e, tennia aganna umacaina, silaloku mattekka namupattekka sika lisu. Padahal posoro nene'e mattekka onna. Makanja nia'na kalloloe mappattekka nenek-nenek, tapi salai carana, apa de mana nakkutana-kutana. Saya kira cukup sekian, namagi-magi engka gunana lao ri idi maneng, kuettopa lao ri alena to mabbicaraewe. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.